Mizoram le Myanmar ram boundary ram ria luang chiu lui kan omeka he chiu lui hi kan soi le kan an belchi tak khan ni tam tak sum ko tam tak ten ai zon nan ten balu te la in I tlai huna hin han thoka tin chiu lui kam ton tona hian nul te siamin don lam le hemi Mizoram lam sai lak te a chevel kho te po in nul te siamin ai zon nan han thoka hetlai chiu lui le a chevel hi report toy kan on siam le don ani hetai huna hian sil sai lak ko pa te so an thil ti dan te le an halak dan te lak pui kan an interview le nga chuan hetlai lui kal mang te min mang zong te hi alam thei da ang kan on siam le don ani thuam liana thuam te lai lung kania tiau lui hi Mizoram le Myanmar in rina ani awangin he lui hi mitam takin le lam atangin chopme zonnan an manga hilai hi lui sangha an mo na berania akam vel hi nula an siam boka tin nikum liam ta Burma boy lai helai kan chakloka thian Burma kho oma chu Burma sipai nan ron peya chulai kho ho chu sahim na zongin helaya hian an ron plan tha tu na chiao kan om na vel helai kama hi a hian an ron birua ti chuan rei om novin Bawro karal muang ta tia khan an kholama an let le ani helai hi bi ruk nan himna munatan an ron mangani he chiu lui hi lui kan muang hian a khok rok ve viu maya heng lai hi sangha inan duwa a om chhun po hi a hang bik a tui bik an ti thin ani sailula khi kan pi le pu nu le pa atanga kan om na khuwa kan seilen na khuwa ani ya kan nau pante tangin heng lai ram chiao kam chhovel hi lo atana an lo nei thinania aram hi ala de ule karam pui tak takin an nei thinan fea lo hi ol thei em bu po athar hok thei ni chutianga kan lo chet lat na to thin chu nia hei pui kin nuwa chung nau pan lai le kan that lai huna kan no chet la to na kha kan han to le kan han fang le ta nia lung alenga kan nun hui kan no chet la to dan te amuna kan zuk mule a lung aleng thar le maya hei kan tuna kan omna ton hi lui kam ton hi kan muang hian ram ngo thing te hi upatak tak to ania henga hian ramsa chi sang hi an na tam em ani tin chiu lui hi lui thatak lui lian tak ania a lui hi dil ang maya li lian pui te dai dul te suar khogrok pui te oma sangha chi sang ten an duwa helai mun hi lui sangha an rem thei lo ani sangha hi tui bik em boka mi nan khil fak thinania chu adhut na em ania hei vo in nia amuna avau kamte nuam em kan zuk to le a kan hima chung ko in thian te nen nuam kan ti em ani tuna kan omna chaklam langlo loka khian khochak tuipui nen cheu lui hi a infina he lui pan hi hian chanchin danglam deuh an nei thina kan nu le pa pi le pu ten an soidan chuan he lui pahni chiao le khochak tuipui hi khi ta champhai bula khian ngar nein chim panin an ron luanga chiao lui hian an ron luan tran tir chuan thon thuan soya chuan ti hian luan na tha zongin adu na mun aron pana ti chuan tuipui hian a chol sana an tia thui tak chiao lui hian a local san to a chumi hnu chuan man mo takin tuipui chuan a ron zui le a tuna alan dana hian Burma ram ri zela ki koi takin chiao lui hi aluanga champhai bulatang khian khochak tuipui kan ti chu ngil takin ki koi vak lovin aron luang tha kan chak loka khian ain fin le ta ani an ti thin ani chiao lui hi a chan chin an soi pakhata chuan khu ta thang lam hlataka khuan chim tuipui azuk fin le a
chim tui pui hian kum tin mi hring min ron pe thin tur ani ti in acha ani an ti thina chuwang chuan chiao luya hian mi hi an tla fo maya chim tui pui na thu cha kha ati ho ting thin ani an ti bok chiao lui atangin lomaral te di ground report